Kanon proektinä girerlär maasuz işlär, angıları doorulu üüseltmää üüretim sistemasının kalitesini hem yapmaa taa ii dil üürenmesindä koşulları, urguladı üüretim bakannıın başı Natalya Kristeva. Onun ışığında, ani en özel eri dokumenttä alêr dil hakların genişletmesi. Прежде всего, это En ilk bu dil politikası regionda, gagauz dilin üürenmesi hem onun statusunun kaavileştirmesi. Onuştan da bu soruşa adalı çok statyalar. Çok dillerin geliştirilmesi aktual avtonomiyada. Uşaklar üürenerlär hem devlet, ana hem yabancı dilleri. Biz bu proekti geçireriz. Da geldi vakıt onu kanun uurunda da tutturmaa. Многоязычного подхода в изучении нашими детьми и государственного языка, и родного языка, и иностранных языков. Dokument tanıştırêr gagauz dilin taa geniştän üürenmesini, adetlerini hem istoriyasını. В законе об образовании также закрепили Kanunda lääzımnı uurda belli etti kendi istoriyanın, dilin, kulturanın hem adetlerin üürenmesini, hem alternativa istoriya sızıntıların kullanmasını, uşaklarda olsun deyni kendi kritika fikirleri hem kendi bakışları istoriyaya hem dolayda geçän olaylara. Чтобы формировать у наших детей критическое мышление. Kanon proekti tutturêr Gagauziyanın hakkını kendi başına gözletmää üüretim proţeslerini, angıları belli edili devletin kanonunda. Proekt taa belli eder garmonizaţiyayı milli normalarınnan. Cümlä sizlemeklerin pay alannarı ii notaladılar eni üüretim kanon proektini. Kendi bakışınnan paylaştı Kongaşçı küüyün gimnaziyasının başı Elena Statova. Здесь учтены настолько грамотно и правильно этот Dooru hem uygun kurulu dokument, bu üzerä dä sizlemeklerin vakıdında başka nasaatlar verilmedilär. Как таковых и не нашли. Yakın zamannarda dokument heptän hazır olacek, dooru olacek kabledilmiş tekliflärlän hem nasaatlarlan sizlemeklerin vakıdında da gönderilecek Gagauziya Halk Topluşun deputatlarının gözletmesinä. İlerki Gagauziyanın üüretim kanonunu dava instanţiyası 2018-inci yılda kabletmedi.